Evet, herkese merhabalar, iyi pazarlar efendim. Sağlık zamanına hoş geldiniz. Ben Deniz Operatör Doktor Onur Kulaksızoğlu. Ben Şenay Akay. Herkese iyi pazarlar diliyoruz ve bugün yine her hafta sonu olduğu gibi, her pazar olduğu gibi Sağlıklı Gülüşler bölümüyle karşınızdayız efendim. Ama nelerden bahsedeceğiz, nasıl şeyler konuşacağız? İsterseniz hep birlikte bir göz atalım, sonra buradayız. Çene cerrahisinde yapılan operasyonlar nelerdir? Perikoronit nedir ve nasıl tedavi edilir? Gömülü diş ameliyatlarından neden korkuyoruz? Gömülü diş ameliyatları nasıl yapılır? Çene cerrahisinde lazer hangi durumlarda uygulanır? Ağız ve diş sağlığı hakkında merak edilen her şeyi diş hekimi Doğan Bircan sizler için canlı yayında anlatacak. Az sonra. Evet efendim, pazar günü dediğimiz zaman Doğan Bircan'la Sağlıklı Gülüşler programıyla hoş geldiniz. Efendim bugün özellikle birkaç daha yenilik yapmak istiyoruz. Sizlerin gerçekten çok ciddi bir telefonla bize bağlanma isteğiniz var. Biz bunları gerçekleştireceğiz. Telefonlarımız altta geçecek ama sizlerden tweet bekliyoruz. Sorularınızı bize de yardımcı olun. Bizim bugün cerrahi konuşacağımız için, yani bu işin ameliyatı, dikişisi ne kadar da iyileşir, bütün soruları biz sizin adınıza hazırlamış ve soracağız ama sizden de gelen sorulara göre şekillendirmek istiyoruz. Twitter adresimiz Sağlıklı Gülüşler etiketiyle Doğan Bircan'a sorularınızı iletebilirsiniz ama lütfen diyoruz, Twitter'ınızı atarken bizi ihmal etmeyin, izlemeyi. Çünkü Doğancığım hoş geldin. Bugün çok güzel şeyler anlatacaksın. Efendim yeniden hoş geldiniz diyoruz. Ekranlarınızın başına ve tweetlerinizi bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. Doğan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, nasılsınız? Bizler çok iyiyiz. Sağlıklı Gülüşler bölümüyle daha da keyifleneceğiz efendim. Evet. Ve bugün çene cerrahisinden bahsedeceğiz. Ve hemen isterseniz ilk soruyla başlayalım. Çene cerrahisinde yapılan operasyonlar neler? Bugün çene cerrahisinde yapılan klinik operasyonlarından bahsetmeye çalışacağız. Genelde rutin olarak insanların bir diş kliniğine başvurduğunda şikayetçi olduğu şeyleri ve bu şikayetlerin nasıl tedavi edileceğini konuşmaya çalışacağız. Çene cerrahisi dediğimiz kapsam aslında bir süt diş çekiminden tutun da büyük kistlerin ameliyatına veya çene tümör ameliyatlarına veya çene düzeltme operasyonları gibi ameliyatların hepsini kapsayan bir branş. Ağız ve diş çene cerrahisi olarak baktığımız zaman. Biz bugün özellikle bize klinik başvurusunda olan, daha önce implant cerrahisini konuştuğumuz için bugün implant üzerinde çok durmayacağız ama en çok sorulan sorular gömülü 20 yaş dişleri, gömülü köpek dişleri, diş kökünde kronik enfeksiyon sonucu oluşan kistlerin nasıl tedavi edileceği ve edilmesi gerektiği ve bunların iyileşme süreçlerinden bahsetmeye çalışacağız. Ve evet, gömülü diş ameliyatlarıyla başlayalım mı? Evet, çene cerrahisinde en çok konuşulan, gene söylüyorum klinik rutininde tabii ki en çok konuşulan ameliyat türlerinden biri gömülü 20 yaş dişleridir ve gömülü köpek dişleridir. Gömülü 20 yaş dişleri sizin de çevrenizde çok olduğunu düşünüyorum. Bizim de çevremizde, sosyal hayatta da çok fazla insanın problem yaşadığı, gerek operasyon öncesi gerek operasyon sonrası hep şikayet ettiği ve hem ağrı olarak hem yaşanan acı olarak vesaire genelde bu durumdan haz etmediği durumlardır. Şimdi gömülü 20 yaş dişlerine başlarken öncelikle bir sınıflandırma yapmak istiyorum ben. Bu sınıflandırmayı da iki ana başlık altında iki ayrı sınıflandırmaymış gibi değerlendirmek istiyorum. Şimdi birincisi, daha önceki yayınlarımızda da bahsettik. Bir süren 20 yaş dişleri var. Yani ağız ortamına, daha doğrusu kemik içinden çıkmak için yeterli mesafesi olan 20 yaş dişleri var. Birinci olarak. İki, yarı süren, yani bir kısmı ağız ortamına süren, bir kısmı kemik içinde gömülü kalan 20 yaş dişlerimiz var. Ve son olarak da tamamen gömülü kalan 20 yaş dişlerimiz var. Ana sınıflandırmayı bu şekilde yapabiliriz. Bir diğer ikinci yan sınıflandırmayı da tamamen gömülü olan 20 yaş dişleri üzerinden yapmak gerekirse bunlar da kemiğin içindeki pozisyonlara göre değerlendiriliyor. Bir şey söyleyeceğim Doğancığım, sen o kadar güzel anlatıyorsun. Muhtemelen gömülü dişi olan da birçok insan var. Tweetler böyle gerçekten çok güzel bir şekilde gelmeye başladı. Evet. Ebru Kağan'ım hemen bir tweet atmış. Bendeki şapkalı nasıl olacak demiş. Şapkalı ne demek? Evet, şapkalı. Şimdi şapkalı esasında bizim bir süre sonra değineceğimiz bir konu. Bizim perikronit olarak
değerlendirdiğimiz, Şapka, sınıflandırdığımız bildiğim bir şey. Bu 20 yaş dişleri az önce söylediğim sınıflandırmada ağız ortamında belli bir kısmı sürmüş. Yani kemikten diş ağız ortamına çıkmış. Kemiği aslında geçmiş. Fakat mukozayı yani yumuşak dokuyu geçemediği Geçmemiş. durumlarda var. Bununla alakalı bir radyografi görseli de ben birazdan zaten göstererek daha detaylı bu konu üzerine konuşacağız. Çünkü esasında bu ağrılı 20 yaşlar var ya hep bizim hayatımızı İşkence kan kusturan, haline hep işte getiren 20 yaş maalesef. ağrılarımız var. Çok ağrıdı, operasyon öncesi çok ağrıdı, operasyon sonrası çok ağrıdı dediğimiz durumların en başında gelen rahatsızlık bu perikoronit dediğimiz rahatsızlık. şapkalı olay Şapkalı yani. 20 yaş rahatsızlığı aslında, evet. Ha, yani bak görüyorsun değil mi? Çok güzel bir konuya temas etmişsin ki hemen direkt tweet geldi. Evet. Peki ne yapacağımızı soracağız. İllaki soracağız ama burada bir şey söyledin. Sen aslında insanların korkusundan da bahsettin. İşte çok kötüymüş. Ameliyatı zormuş dedin. Böyle bir şey var mı? Nasıl bir şey? Şimdi bunu aslında sosyal hayatta karşılaştığımız sorulardan yola çıkarak ben böyle bir açılış yaptım. Çünkü gene inanıyorum sizin de çevrenizde olmuştur veya bizi izleyenlerin çevresinde de olmuştur. Hep 20 yaş ameliyatları çok sancılı süreçler olarak algılanır ve bu sancılı süreçlerin genelde de herkesin başına aynı şekilde geleceği zannedilir. Esasında böyle değil. Biz gene geriye giderek bir kere şuradan başlayalım. 6 ayda bir rutin diş hekimi kontrolümüzü yaptırırsak, senede bir panoramik röntgen dediğimiz bütün çenemizi ve kemiğimizi ve dişlerimizi gördüğümüz röntgeni aldırırsak, bu tarz tedavilerin öncesinde çok aşırı ağrılar, apseler, acılar yaşamadan müdahale ettirerek operasyon sonrasını da daha hafif bir şekilde, daha kolay bir şekilde geçiştirebiliriz. Bir kere bunu gene yıldız altında söyleyelim. Şimdi operasyonel kısma geldiğimiz zaman burada sınıflandırmaya göre, yani az önce başladığımız sınıflandırmaya göre değişen esasında ameliyat teknikleri var. Bunlar nelerdir? Bir kere 20 yaş dişimiz ağzımızda sürmüş bir şekilde bulunuyorsa, yani ağız ortamımız açıksa. Geçen program bizi izleyenler Şu anda hatırlayacaktır. zaten var herhalde. Değil mi? Bu Evet, şapkalı bu falan. aslında şapkalı diye az önce konuştuğumuz 20 yaş. Evet. Yani kemiğin içerisinden çıkıyor fakat üzerindeki yumuşak dokuyu geçemediği için yumuşak doku ve diş arasına gıda ve bakteri birikimiyle beraber orada bir şapka dediğimiz, hastalarımızın şapka diye nitelendirdiği, bizim perikronit olarak sınıflandırdığımız bir durum var. Gene şu anda ekranda gördüğümüz gömülü dişlerin sınıflandırmasıyla alakalı bir görsel vardı. Bir önceki görsele tekrar dönebilirsek o sınıflandırmayı ben çok kısa bitirmek istiyorum. Burada ekranda gördüğümüz gömülü 20 yaş dişlerinde bir ön dişe yatık, bizim mezyoangüler dediğimiz pozisyon. Bir arkadaki dişsiz alana yatık, bizim distoangüler dediğimiz pozisyon. Bir vertikal dikey olarak kemiğin içinde oturması var. Bir de horizontal olarak nitelendirdiğimiz, az önce onu söylüyordum. Geçen programlarda bizi izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Sizin röntgeninizi incelerken Onur Hocam sol altta bir gömülü horizontal yatay şekilde Evet. gömülü bir 20 yaş dişimiz vardı. Son olarak sınıflandırmayı da böyle değerlendirebiliriz. Bunların arasında da Ben sınıflandırmada sona mı düştüm ya şimdi? biraz öyle maalesef. Eyvah. O yüzden diyoruz Ben hep o alışık değilim. inşallah Ben bizim... hep birinci sınıfta durdum da. Ama önümüzdeki dakikalarda kimin sona düşeceği belli olmaz olmaz. efendim. Evet, bugünkü Evet. sürprizlerden biri de Şenay Hanım'ın röntgen değerlendirmesi Allah olacak. aşkına. Evet, evet. Oo, tamam. Evet, Doğru, bugün programımızın sürpriz var. sonlarına doğru bu konuyu da işleyeceğiz. Buyurun efendim, yeniden söz sizde. Şimdi gömülü 20 yaş dişlerinin ameliyat sürecinden bahsettik az önce. Gömülü 20 yaş dişlerinin ameliyat süreci esasında dişin pozisyonuyla da doğru orantılı. Yani bir diş ağza sürmüş pozisyondaysa bizim normal çekim veya daha basit komplikasyonlu çekim olarak nitelendirdiğimiz herhangi bir ileri cerrahi müdahaleye kalmadan dişin ağızdan uzaklaştırılması ve dişin çıktığı bizim soket dediğimiz o boşluğun herhangi bir dikişle veya herhangi bir ekstra cerrahi müdahaleyle kapatılmadan kendiliğinden bizim sekonder iyileşme dediğimiz iyileşmeye bırakıldığı durumlardır. Bu en rahat 20 yaş çekimleridir. Bundan bir sonraki zor kısma geçelim. O esasında operasyon öncesi ağrılı olan şapkalı 20 yaş dediğimiz, bizim perikoronit dediğimiz vakalar. Yani 20 yaş dişimizin dediğim gibi kemiği geçiyor fakat mukozayı, yumuşak dokuyu geçemediği için arada bir retansiyon, bir birikim alanı oluşuyor. Ve orada zaman içerisinde apse formasyonuna, enfeksiyon formasyonuna dönüşüyor. Bu arada bunun nedeni nedir? Yani o yumuşak dokuyu aşamamasının bizden kaynaklanan bir sebebi mi olur genelde, yoksa yapı meselesi midir? Hayır, yani tamamen hastanın kendi hijyeni veya kendi bakımıyla alakalı bir durum değil. Bu tamamen anatomik faktörlerle alakalıdır. Yani bu yaptığımız sınıflandırmanın esasında tamamı bununla doğru orantılıdır ama bunun nasıl önüne geçebiliriz? Küçük yaştan itibaren diş hekimi kontrollerimiz başlarsa
ve hem çocuk diş hekimi hem ortodontist uzmanlar eşliğinde diş dizilimini doğru bir hale getirirsek 20 yaş pozisyonlanmalarını da çok önceden görüp daha sonra yapılacak müdahaleleri daha hafif, daha cılız bir geçişle sağlamak imkanını bulabiliriz. Burada çünkü 20 yaş dişleri adı üstünde 17 ile 21 yaş arası ağızda sürmeye çalışan dişlerdir esasında. Ama Bize nedense genelde de hep o 30'ları falan bile bulur, öyle değil mi? 30'ları da bulabildiği oluyor. Daha önceki yaşlarda ağızda kemiği veya yumuşak dokuyu zorlayabiliyor. Evet, ben şöyle bir araya girmek istiyorum. Hem cerrahiden de soğuk bir hava estirmeyelim. Çünkü ben de cerrah olduğum için cerrahiden bahsederken insanlar gerçekten bazen aman diyorlar. Yani tüyleri diken Ürkebiliyorlar, diken değil mi? oluyor. Mesela şimdi tweetlerde arada böyle cerrahi dışında olanları da seçeyim. Lütfen. Marty McFly göndermiş, demiş ki diş beyazlatma uygulamaları içerisinden hangisini tavsiye edersiniz? Biz diş beyazlatma konuşmadık hiç. Belki de araya girip onu alalım, sonra konumuza tekrar dönelim. Şimdi diş beyazlatmayı estetik diş hekimliği başlığı altında birkaç program, hatta estetik diş hekimliğini biz 2-3 program üst üste yapacağız ve önümüzdeki haftada bunları konuşmaya başlayacağız. O zaman haftayı bizi izlesin Mert. Gene çok kısa cevap verelim. Diş beyazlatma uygulamalarında bir ofis tipi uygulamalar var, bir de ev tipi uygulamalar var. Ama ev tipi uygulamalar da olsa muhakkak doktor kontrolünde doktorun verdiği plaklarla beraber yapılması doğru. Ofis tipinde de 2 ayrı seçenek var. Biri led ışıklar dediğimiz o mavi ışıkla dişin üzerine sürülen jelin dişi beyazlatması, bir de lazer yardımıyla yapılan var. İkisinin de esasında klinik başarısı 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Yalnız çok özür diliyorum. Evde yapılan beyazlatma işlemlerinin dediğiniz gibi eğer doktor kontrolünde yapılmazsa gerçekten dişin o minesine çok büyük derecede zarar verdiğini de altını çizelim. Diş yeri etlerine de gelmişken, çok büyük değil mi? zarar verebiliyor. Çünkü biz mesela dişlerimizle fırçalarken hep çok fazla bastırırsak veya çok fazla macun koyarsak daha beyaz olacağını düşünüyoruz ya. Evde hasta beyazlatmayı da kendi yaparken o plağın içerisine beyazlatma ajanını daha fazla koyunca daha fazla beyazlayacağını Ya da zannediyor. daha uzun süre tuttuğunda. Veya daha uzun süre tuttuğunda bu sefer tam tersi o jel diş etine doğru çıkarak daha büyük travmalara Zararlı, neden değil mi? olabiliyor. Evet, ama bak ne acıdır ki dişimiz gömülü. Mesela 17 yaşında sürmeye başlıyor. 21 yaşına kadar süreç tamamlanıyor. Onun ne getireceğinin farkında değiliz. Çünkü ağrısızı yapmadığı bir dönem. Ama dişin beyaz görünmesinden dolayı doktora gidiyoruz. Hangisi doğru? Aslında bence ikisi de doğru. Yani birisi sizin sosyal hayatınızı direkt etkiliyor. Evet. Bir diğeri sizin sistemik sağlığınızı direkt etkiliyor. Burada hep söylediğimiz, yani ilk programdan beri söylediğimiz şey ne? Bizim herkesin bir diş hekimi olması. Evet. Rutin diş hekimi kontrolünde Ama olmamız. herkesin bir doğan bir canı olamayacak. Bizler şanslı Biz çok gruplardanız şanslıyız. efendim. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. O şans bize ait efendim. Sizleri kliniğimizde ağırlıyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Teşekkür ederim. Herkesin bir diş hekimi hekimi olması gerekiyor. Bunun bir kere daha önemini vurgulamış olduk. Hocam Geceleri var mı dişim sorular? Tabii. O kadar çok soru var. Ben arada böyle girip izleyicilerimizin kusuruna bakmayayım ama. Bu arada çok da bakmasınlar. teşekkür ediyoruz bizlere katıldığınız ve Süper. düşüncelerinizi, sorularınızı bizimle paylaştığınız Evet, için. bir ayrancı FK göndermiş. Merhaba, geceleri dişim kanıyor. Neden kaynaklanıyor olabilir demiş. Geceleri diş kanaması. Hayır, fırçalayınca kanamayı anlarım da geceleri niye Bir kanıyor? kere diş eti kanıyordur zaten. Dişlerimiz kanamaz. Diş eti kanamasının gece olmasının sebebi, hastalar bunu geceleri dişim kanıyor diye hep bize sorar ama esasında bu sabah uyanıldığında ağızdaki kan kokusu ve kan tadıyla alakalı bir sorudur. Bunun 2-3 ayrı sebebi var. İlk sebebi sistemik olabilir. Nedir bu sistemik sebep? Herhangi bir apne, horlama vesaire gibi gece uykusunda eğer nefes alma problemi varsa hastanın ağız açık uyuyacaktır. Ağız açık uyuduğu için de zaman içerisinde gece boyunca ağızda bir kuruluk oluşacak ve bu kuruluk sonunda sabah kalktığımızda ağızda kötü bir koku, kuru bir tat ve kan tadı ve kan kokusuyla bize geri dönüş yapacaktır. Bir diğeri kronik diş eti rahatsızlığı olabilir veya o dönem için akut bir diş eti rahatsızlığı olabilir. Bunun tedavilerinde gene kendi diş hekimine giderek diş eti tedavisini, basit bir problemse zaten bizim detertraj dediğimiz diş taşı temizliğiyle veya bir ileri seviye olan küretajla derin temizlikle halledeceğini düşünüyorum. Gene gargaraları da buralarda takviye olarak hastalarımıza öneriyoruz. Peki bu arada tweetlerden mi devam edelim? Tweetlerden bir tane daha sorayım. Sonra Tamam. azıcık senin cerrahi konuyu anlatmana izin vermiş oluruz. Protezi sarı lacivert yaptırmak ya da Ankara Gücü yazdırmak mümkün mü demiş. Ya ben bir şey Oldukça söyleyeyim mi? ilginç bir soru. Kesinlikle mümkündür herhalde. Neden? Çünkü ben çok estetik buluyorum aslında dişte böyle küçücük bir nokta nazar boncuğu koyanları veya
belki bir işte taş koyanları. Eskiden de bu estetik zinciri bir altın dişle falan herhalde Ama yapılıyormuş. onlar kötüymüş. Hayır ama eskiden şimdi düşünsene, ben geçen konuştum. Hala bize altın diş sorulan durumlar oluyor bu arada. Soruluyordur. Ben İsteyenler 20 yıl vardır ama- önceki fotoğraflarıma bakıyorum, şalvar kot giyiyormuşuz ya. Yani böyle kocaman şalvar kot yani. Şimdi ona baktığın zaman moda değişiyor. Kalıcı bir hasar bırakmadan böyle şeyler yapılabilir mi? Sadece onu parantezine soralım. Esasında bu tarz bu sorunun ben niye geldiğini tahmin ediyorum. Ben Ankaralıyım bu arada. Ankara'da muhtemelen bizi izleyen arkadaşlarımız vardır. Sevgilerimizi Onlara da selam gönderiyoruz söyleyelim. Ankara'ya. Duygu'ya selam söylüyoruz. Burada şimdi protezlerin veya hani bu sabit geçen programda konuştuğumuz porselenler vardı ya. Bu porselenlerin arka yüzüne biz herhangi bir birikim birikim olmayacak şekilde bazı insanlar sevdiğinin ismini, baş harfini falan yazdırmak istiyorlardı. Çok önceden ben hatırlıyorum ta öğrencilik İlk zamanımızda. defa duyuyorum ben. Şimdi bu tarz tabii hoş anılar oluyor ama bizim çoğunlukla tercih etmeyeceğimiz şeyler. Çünkü protez üzerine ekstra yapacağınız her müdahale protezin cilasını bozacağı için orada bir retansiyon, bir birikime sebep olacaktır. Bu da uzun vadede bizi rahatsız edecektir. Efendim en önemlisi sizin gönlünüzde yer alması diyelim ve başka bir soruya geçelim mi? Sorular çok güzel. Cerrahiyle ilgili sorulara da dönmek istiyorum. Lütfen. Özellikle ameliyattan çok korkanlar genel anestezide bu ameliyatları yaptırabilir mi diyor. Diş çekim ameliyatı ve 20'lik yaşta, gömülü yaştan bahsettiğimiz için. Şimdi diş hekimliğindeki bütün tedavileri genel anestezi veya sedasyon altında yapabiliyoruz. Tercih ediyor şekilde. musun Doğancığım? Benim çok fazla tercih ettiğim bir durum değil. Çünkü biz lokal anesteziyle, hastayla diyalog halinde de bu tarz işlemleri rahatlıkla, hastayı rahatlatarak daha doğrusu. Genelde çünkü bu tarz sorular bize, hasta bizden korkuyorsa, çok tedirginse, diş hekimi fobisi varsa gelen sorular bunlar. Bir de bunun dışında hakikaten mental retarde durumlarda, özellikle çocuk yaşta müdahale edilemeyen durumlarda genel anestezi veya sedasyonla müdahale etmek zorunda olduğumuz durumlar zaten oluyor. Yetişkinler için eğer bu korku bir nevi terapiyle, yani siz kendi diş hekiminizle veya hatta psikoterapiyle çözülebilecek boyuttaysa genel anestezi veya sedasyon bizim tercih etmeyeceğimiz bir durum. Ama bunun da önüne geçemiyorsak tabii ki o zaman tek çözüm genel anestezi oluyor. Ve bu şekilde yaptığımız tedaviler de oluyor. Bunu gerek cerrahi müdahalelerde de, yani çene cerrahisinin içinde bulunduğu müdahaleler olarak da düşünün. Biz kanal tedavisine veya bir porselen için diş kesimini bile zamanı geliyor genel anestezi altında yapmak durumunda kalabiliyoruz. Bunlar da olabiliyor. Peki bu soruyu da cevaplamış olduk. Gerçekten Ahmet Bey'in sorusu muhtemelen bir şey korkusu var. Yani hani evet. Cerrahi, dikiş falan korkusu. Herkesin bu kadar dayanıklı olmasını beklemiyoruz tabii ki. Ama, Tabii öyle ama- sağlık için bazen bazı şeylere katlanmakta fayda var ama bazen de bu durumu kolaylaştırıcı ilaçlarımız da var diyelim. Ben de sonuçta eski taktik cerrahlar gibi değilim. Yani uyuyan hasta iyi hastadır. Hayır. Uyanık Bence hasta iyidir uyanık benim hasta için. iyidir. Yani ben o bel fıtığı ameliyatı bile yaparken hastanın hareket etmesi, normal konuşup normal bir akıl melekelerine sahip olması benim için mükemmel bir şey. Aynı şekilde sen işte dişi yaptın, uyandı. Birden o dişle alakalı bir problemi uyandıktan sonra fark etsen geri dönüşü mümkün olabilir mi? Olmaz. Şimdi çok haklısınız. Bir kere zaten diş hekimi koltuğundaysanız ve size bir tedavi yapılıyorsa kendi doktorunuzla gerek göz diyaloğu gerek ağızla normal diyalog halindeyseniz hem doktor için hem hasta için daha rahat tedaviler oluyor. Bir de uyandıktan sonra başa gelebilecek herhangi bir ağrı durumunu o zaman nasıl çözeceğiz? O zaman tekrar mı hastayı biz genel anesteziye alacağız? Bu yönden genel anestezi bizim düşüncelerimiz, ihtimallerimiz arasında son sıralarda yer alıyor. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki her konuda olduğu gibi teknolojinin ilerlemesiyle aslına bakarsanız bu korkularınızın biraz da yersizliğe doğru gittiğini görebilirsiniz. Çünkü artık eskisi gibi değil, öyle değil mi? Yani ışın tedavileri var, sizin çok daha kolay uyguladığınız tedaviler var. Dolayısıyla artık o korkuların biraz daha azalması gerektiğini düşünüyorum. Korkuları ben. azaltmak için birkaç soru daha var. İstersen onu da söyleyelim. Efendim Senem Hanım geceleri çok diş sıkma sebebiyle gerçekten diş acısı çekiyor, ağrısı çekiyor. Korkunç Nasıl bir şey. kurtulabilirim diye yazmış. Önce onun cevabını alalım. Sonra diğer sorularda enteresan bir soru daha var. Onu da Şimdi seyredeceğiz. diş sıkmasını da daha önce çok konuştuk programlarımızda biliyorsunuz. Diş sıkma çağımızın hastalığı stresin sebep olduğu bruksizm dediğimiz vakalar. Bu tarz durumlarda biz iki ayrı yöntem uyguluyoruz. Birincisi standart, rutin, eskiden beri sürekli uygulanan, çok uzun sürelerde uygulanan gece plağı uygulamamız. Bir gece plağı hastadan alınan ölçü doğrultusunda hastaya veriliyor ve gece yatarken hasta bu plağı ağzına takıyor. Böylece sabaha kadar dişi sıkmak istese dahi kas belli bir süre sonra, belli bir zaman sonra diyor ki ben burada boşu boşuna kendimi sıkıyorum, kendimi kasıyorum. Bunun bana bir faydası yok. O yüzden biz artık bu işi bırakalım diyor ve bu alışkanlığı böyle iniyoruz. Veyahut
Gene dişi sıkmamıza sebep olan burada bizim masseter kası dediğimiz ve çiğnemede de rol oynayan kasımızın içerisine yaptığımız botoks enjeksiyonlarıyla gene biz diş Ya sıkmasını... evet, bir gün bunu tekrar anlat bize. Çok güzel bir konu. Ve gerçekten de oldukça insanı rahatlatan bir durum. Ve İzmir'den, güzel insanlardan gelen bir telefon var Oley, efendim. alkış. Serap Yılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar. Merhaba, teşekkür ederiz. Buyurun efendim, sorunuzu alalım. Hocama sorum şu olacak. Geçen sene 20 yaş dişimi çektirdim ben. Fakat kabus gibi bir hafta yaşadım. Çok ağrılı bir dönemdi. Yani bu bir haftanın sonunda ağrılarım geçti. Fakat bir senedir dudağımda karıncalanma hissi var. Ne yapmam gerekiyor? Bir senedir mi var karıncalanma hissi? Bir senedir karıncalanma hissi var dudağımda ve geçmiyor. Bunun için ne yapmam gerekiyor hocam? Peki geçmiş olsun Teşekkür diyelim. ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz Teşekkür Serap ediyorum. Hanım'a. İyi yayınlar, Sağ olun. Cerrahi herhangi bir basit bir cerrahi de olsa, bir büyük çene ameliyatı da olsa bunun sonrasında bizim aslında 3 aşağı 5 yukarı söylediğimiz hastalara verdiğimiz tavsiyeler, öneriler aynı. İlk bir hafta biraz ağrılı, biraz ödemli geçebilir. Şöyle düşünün, bu ödemde Onur Hocam da bana katılacaktır. Siz evde yürürken bile kolunuzu kapıya çarpsanız birkaç gün orada bir ödem oluşturur. Bu vücudun oradaki reaksiyona karşı verdiği bir tepkidir. Yani bunu bazen bizim hastalarımız apse veya enfeksiyon şeklinde yoruluyor. Esasında bu şişlik dokunun orada kendisini koruma amaçlı mekanizması oluşturduğu bir ödemdir. Evet. Şimdi bu şişlik ve bu ağrının operasyon sonrası muhtemelen kemik retansiyonu dediğimiz bizim, yani kemik altında olan gömülü bir ilmi yaş dişi ameliyatından sonra yapılmış bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Buna da hastayı görmeden, filmini görmeden nasıl kanaat getirdik diyecek olursak, hasta çene ucunda bir uyuşukluktan bahsediyor. Yaklaşık bir senedir devam eden, dudak ucunda pardon. Gene Onur Hocam'ın röntgenini incelerken bahsetmiştik. Onun 20 yaş dişi, gömülü 20 yaş dişi de çünkü sinirle direkt organik olarak bağı olan bir 20 yaş dişiydi. Muhtemelen böyle bir çekim sonrası, çekim esnasında sinire zarar verilmiş ve bir parestezi oluşmuş. Yani buradaki sağ veya sol alt yarım çeneyi inerve eden sinire bir zarar verilmiş. Bu tarz durumlarda bizim tedavi olarak verdiğimiz ekstra vitaminler ve kortizon içerikli haplarımız oluyor. Yani oral yoldan kullanabileceğimiz ilaçlarımız oluyor. Kendi doktoruna başvurarak, çünkü bir sene uzun bir süreç. Biz genelde bu tarz durumların geçici parestezi 6 olmasını hafta ile istiyoruz. 6 aydır en fazla. Evet, yani En bir fazla. sene boyunca devam ediyorsa orada bizim artık dışarıdan bir şekilde ilaç yardımıyla veya vitaminler desteğiyle müdahale etmemiz gerekli diye düşünüyorum. Kendi doktoruyla görüştüğü zaman bu tedavileri olduktan sonra daha iyi olacağını Evet. düşünüyorum. Dermal dolgu hakkında bir düşüncesi varmış. Süreç hakkında bilgi verir misiniz demiş Kamuş Hanım. Bugün Erdem. daldan dala zıpladık. Evet. Ama bak o kadar enteresan sorular var. Daha bekletiyorum bir sürü. Ortodonti tedavisi için yaş soran var. Ece Hanım, Ece Koçyiğit sormuş. 24 yaş geç sayılır mıyım demiş. İstersen çok kısa onu söyle, sonra dermal dolguyu. Ortodonti tedavisinde Yaş sınırı yoktur. Aslında evet, her yaşta artık tel takabiliyoruz. Fakat burada iki detay var. Birincisi, eğer ortodontik bozukluk iskeletsel kaynaklı mı? Yani kemikle alakalı, çene kemiklerinin pozisyonuyla alakalı bir durumsa büyüme daha büyüme atılımı tamamlanmadan müdahale edilmesi gerekiyor. Eğer değil, dişsel bir sıkıntı varsa her yaşta tedavi edilebiliyor artık. Yani O zaman- eskiden bildiğimiz, ben 9-10 yaşında gittim, bana tel taktılar, 6-7 sene tel tedavisi gördüm. Şu anda dişlerim iyi tarzı anlatılan hikayeler vardı ve sonrasında da bizde şöyle bir algı oluşturmuştu o hastalarımızda. Ya benim yaşım, işte Ece Hanım da söylemiş, 24 veya benim yaşım 34, 44, ben tel takamaz mıyım artık? Ulan Problem sen 24'ü geçtin dişselse, herhalde artık. arada sıkıştırayım dedim hocam ama olmadı. Benim yaşım 24 dedi ya, vallahi olsun. Peki hem alt çenemde hem üst çenemde dişlerim için matkapla oyulmuş gibi ama Eyvah. ağrısı yok diyor. Tedavisi var mı, ne yapmam lazım diyor. Elif İlay Akın Hanım. Matkap gibi oyulmuş. Evet, Matkap oyulmuş dişlerim gibi. içi matkapla oyulmuş gibi. Muhtemelen hastamız bir hassasiyet şikayetinden dem vuruyor diye düşünüyorum. Evet. Çünkü dişlerde rutin, spontan bir ağrı olmadığı sürece bu tarz şikayetler hassasiyet kökenlidir. Burada da birkaç alternatif olabilir. Gene diş eti kaynaklı olabilir. Diş aşınması kaynaklı olabilir ki bunun da temelinde diş gıcırdatma yatar. Veya zararlı alışkanlıklar yatar bir takım. Bir diğer sebebi de dişin minesinde oluşacak çatlaklar veya kırıklar olabilir. Bu tarz durumlarda bizim hassasiyet giderici uyguladığımız ajanlar var klinik ortamında. Kendi diş hekimine başvurarak bu tarz ajanlar uygulatarak kendisine daha düzgün, daha keyifli uykular uyuyacağını tahmin ediyorum. Çünkü geceydi herhalde gene şikayetimiz, Evet, gece evet, yatarken. Bu arada az önce dermal dolguyla ilgili bir şey söylediniz. Evet, dermal Onu da dolgudan bahsedelim. Bahsediyorduk. Ne Evet. demek dermal dolgu? Dermal dolgu ne demek? Dermal dolgu bizim estetikte kullandığımız bir kavram esasında. Gerek medikal estetik uzmanlarımızın, gerek plastik cerrahların
gerek dermatolog arkadaşlarımızın Diş ve hekimleri gerek burada neresinde bu işin? diş hekimleri bu işin neresinde? Aslında tam da ortasında. Değil Niye? mi? Çünkü siz aynaya baktığınız zaman gözünüze çarpan ilk görüntülerden biri de kendi dişlerinizdir. Dişleriniz, ağzınız ve ağız çevresi dokulardır. Aha. Dermal dolguyu biz en çok burada nerede kullanıyoruz? Ağzımızın çevresinde dudak dediğimiz bir kısım var değil mi? Dudağımızın kontürü bozuksa, asimetrikse Ben bilmiyorum, bende veya yok. hacmi yoksa veya hacmi yoksa biz bu tarz hacim yükseltme gibi veya dudağı kontürleme gibi gene asimetri düzeltmeleri gibi tedavileri dermal dolguyla uygulayabiliyoruz. Kadınların Dermal özellikle dolguyla. vazgeçemediği Bu çok aslında durumlardan bir önemli tanesi. bir soru. Bayanlar için peki ben bir şey soracağım. Tabii. Genelde plastik cerrahlar yüze, kaşlara falan yukarıya dermal dolgu yapıyorlar. Ve kullandıkları genelde ya sentetik materyaller ya da kendi yağlarından bir santrifüj yaparak kullanıyorlar. Sizin tercihiniz ne oluyor? Bizim genelde uyguladığımız hyaluronik asit, sentetik kaynaklı bir hyaluronik asit. Evet. Yani çünkü sonuçta bizim ilgi alanımız yüz olduğu için, ağız ve çevre dokuları olduğu için bizim vücudun diğer Başka herhangi organ, bir evet. yerinden bir yağ alıp yüze enjekte etmemiz zaten etik olarak çok doğru değil. Evet. Burada Bunun zaten altını çizdiğin için, çok etik Evet. davrandığın için ben özellikle sordum. Bir şey daha soracağım. Dermal Lütfen. dolgu ile ilgili şimdi hanımefendi sormuş ama ben detay almak istiyorum. Yaptırdı. Hiç memnun olmadı. Aldırabiliyor mu? Ya da çok Aynı- memnun oldu ama ne kadar süreyle bu memnuniyet gidecek? Şimdi dermal dolgunun ortalama yani geçici dermal dolgunun çünkü bunun da kalıcı ve yarı kalıcı tipleri de var. Geçici dermal dolgu dediğimiz hyaluronik asit denilen materyali biz diyelim ki dudağa enjekte ettik. Evet. Dudağa şekil verdik ve hasta daha o anda beğenmediğini söyledi. Ben böyle bir şey istemiyorum dedi. Bizim o an o hyaluronik asidi hiyalaz dediğimiz bir gene ekstra bize yardımcı bir materyalle o bölgeye enjekte edip tamamen dokudan uzaklaştırma şansımız var. Eritebiliyorsun. Evet, yani hasta o an koltuktayken bile kendi beğenmediği bir şeyi kendi vücudundan uzaklaştırabiliyor. Diyelim ki hastamız memnun kaldı. Bu ne kadar devam ediyor? Ortalama bir dermal dolgunun vücutta kalış süresi 6 ila 8 aydır. Fakat botoks gibi vücuttan %100 atılan bir materyal değildir bu. Yani bir kısmı vücutta kalır. O yüzden tekrarlayan dermal dolgu uygulamalarında hep enjekte edilen madde azalarak gider. Peki yavaş yavaş reklama gideceğiz ama şunu da söyleyelim istiyorum. Eğer kalıcı yapılan uygulamaysa ve memnun kalınmamışsa o zaman nasıl bir yöntem olacak? Şimdi kalıcı dermal dolgu uygulamaları zaten biraz bizim dışımıza kalan uygulamalar esasında. Yani daha çok plastik cerrahların ve medikal estetik uzmanlarının uyguladığı bir alan. Ama onlar da bildiğim kadarıyla yani hani bu işe meraklı olan bir diş hekimi olarak bunu cevaplayabilirim. Gene bir takım materyallerle vücuttan uzaklaştırılabildiği gibi bölgeye kalıcı dolgu materyali enjekte edildi. O bölgeden aynı şekilde gene enjeksiyonla çekilebiliyor veya gene onu çözecek oradaki enzim yardımıyla enjekte edilerek tamamen oradan kaldırılabiliyor. Kaldırılabiliyor diyoruz. Artık hızlı hızlı reklama gidelim diyorum Reklam ben. var. Ve yeniden ekranlarınızın başına hoş geldiniz diyoruz ve Doğan hocamızla birlikte sevgili Doğan Bircan'la Sağlıklı Gülüşler bölümünde yeniden sorumuza geçiyoruz efendim. Cerrahiye Apikal dönüyoruz galiba. Cerrahi sorulara rezeksiyon geçiyoruz, evet. nedir? Apikal rezeksiyon nedir? İzleyenlerin kulağına da çok yabancı geleceğini düşünüyorum ama aslında bu diş köklerinde oluşan kronik enfeksiyonun ufak bir müdahaleyle dişi ağza tutarak kök ucundaki enfeksiyonun ufak bir cerrahi müdahaleyle alınıp temizlenerek tekrar o bölgenin cerrahi olarak kapatılıp dişi de ağızda tuttuğumuz bir operasyon adı. Bunun bize ne artısı var? Bir diş kanal tedavisi yapıldı diyelim bir dişe. Kanal tedavisi yapıldıktan sonra da diş kökünün ucunda tekrar nükseden bir enfeksiyon var. Gene şu anda ekrana da getirebilir arkadaşlar. Bununla alakalı bir animasyonumuz da vardı. Burada yaptığımız operasyon şu. Bir diş kanal tedavisi geçirdi. Bundan sonra tekrar dişin kök ucunda bir enfeksiyon nüksetti. Biz önce dişin kanal tedavisini yeniliyoruz. Daha sonra bu yenilemeyi yaptıktan sonra da diş etiyle diş kökünün ucunun arasında kalan bölgeden ufak bir insizyonla giriyoruz o bölgeye. Oradaki kisti temizliyoruz. Dişin kökünün ucunun da bir kısmını o bölgeden temizledikten sonra tekrar kapatıyoruz ve o dişi biz bu şekilde ağza tutmuş oluyoruz. Esasında dişi çekmeden ne kadar ağza tutabilirizin cevaplarından biri de apikal rezeksiyon. Ve bu şekilde kurtarıyorsunuz. Evet, Peki. Mücahit Bey'in sorusunu sorayım mı?
Yani ama ben tweetlerin başına geçtim. Şu anda çok güzel tweetler geliyor. Bu arada çok teşekkür ederiz. Gerçekten Evet. yayınımızı izlediğiniz için ve bize bu kadar metiyeler sarf ettiğiniz için harikasınız. Yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Zaten bizim sağlık zamanı izleyicilerimiz burada bir sağlık şovu olmadığını, sağlıkla ilgili bilgilendirme olduğunu biliyorlar ve o yüzden de bizleri böyle metiyelere boğuyorlar. İnanın çok mutlu oluyorum. Bir beyin cerrahı olarak burada Şenay'la beraber sizlere en konusunda uzman arkadaşlarımızı çağırıp sizlere bilgi vermesini istediğimizde aslında bunun için yola çıkmıştık. Biz o deniz yıldızlarını sizin sayenizde bulduk diyoruz. Mücahit Bey de diş gıcırdatıyormuş. Ve gerçekten ciddi bir sorunmuş. Ne önerirsiniz dedi. Gene esasında bruksizm başlığı adı Değil altında. mi? Programın ilk bölümünde verdiğimiz cevabı ona da verebiliriz. Gene bir gece plağı yapılabilir veya ikinci alternatif olarak da botoks enjeksiyonuyla dönem dönem bu botoks enjeksiyonlarının tekrarıyla buradaki kasın dişi sıkmasına ve bu sayede de gerek gün içinde diş gıcırdatmayı gerekse uyku halindeyken diş sıkmasını hastamız belli bir süre sonra engelleyebilir. Bu ortadaki dişler şeyin mi? Şenay'ın mı? Bunu yok Şenay Hanım dişlerine daha geleceğiz. Bu ortadaki diş de Ben esasında gelmedim. az önce konuştuğumuz apikal rezeksiyonla alakalı bir röntgen paylaşmıştık. Burada diş kökünün ucunda gördüğümüz büyük kocaman siyah alan o bölgede var olan bir kistin temizlendikten sonraki görüntüsü. Ve gene dikkat çekmek istiyorum. Kökün de tamamı kapalı değil o bölgede. Yani biz o dişin kökünün de bir kısmını alıyoruz. Oradaki kistle beraber ve daha sonra tekrar sütüre edip kapattıktan sonra iyileşme sürecine bırakıyoruz. Burada dediğimiz gibi en önemli amacımız ne? Dişten nasıl daha fazla faydalanabiliriz? Nasıl dişi ağızda çekmeden bir günde olsa, bir ayda olsa, bir senede olsa daha fazla tutabiliriz? Ve tweetlerle devam edelim mi? Biz direkt Hayır, Onur yoksa- Hocam'a dönmeye başladık artık. Evet, bana döndü. Şimdi aslında Doğacığım çok güzel tweetler var. Bu arada bizim kıyafetlerimizle alakalı da güzel tweetler alıyorum. Senin kıyafetlerini çok renkli ve çok güzel bulmuşlar. Senin adına ben teşekkür edeyim bari. Ben de teşekkür Çünkü ben ederim. klasik fix bununla çıkıyorum. Şimdi biz bugün cerrahi konuşacağız diye biraz ben renkli olmak istedim Sen renkli esasında olmak ama evet istedin. cerrahiden Çok- de çıktık daha iyi oldu. Burada bu isim şekilde. vermiyorum. Muhtemelen Doğan Bircan yakışıklı genç Teşekkür ederiz, arkadaşımız. Cerrahide ben şunu sormak istiyorum. Yani özellikle bu dikiş atılması ve dikiş alınmasından dolayı insanlar müzdaripler ve ciddi sıkıntıları var. Şimdi diş etiyle ilgili bir ameliyat geçirdi. Dikiş attınız. O dikişler ne zaman alınır? Onunla yemek yiyebilir mi? Su içebilir mi? Onun pansumanı nasıl yapılır? Ondan bir detay verir misin? Şimdi cerrahi dikiş ne zaman gerekiyor? Eğer bir bölgede insizyon yaptıysak gerekiyor veya çekim bölgesinde çok ciddi bir defekt oluştuysa biz o bölgeyi dikerek Dikişiyoruz. kapatıyoruz. Evet. Şimdi maalesef hep dikiş kelimesinden kelime olarak çok ürküyoruz biz. Dikiş Evet, atıldı mı? Kaç dikiş atıldı? 10 dikiş atıldı, 12 dikiş atıldı. Buradaki sayı esasen o operasyonu yapan operatörün, siz de bana katılacaksınızdır. Biraz kendi kurgusuyla organize ettiği bir şeydir. Yani bir Özge Hanım bölgeye... niye söylediniz beğendiğimi demiş Özge Hanım. Eyvah. Yani ama bunu söylemek zorundayız. Biz de beğendik. Çok güzel kıyafeti var. Düşüncelerinizi bizlerle Evet. paylaştığınız için çok da teşekkür ediyoruz. Dikiş Özellikle Özge atıldıktan Hanım'a. sonra operasyon bölgesine ortalama bir hafta ile 10 gün sonra biz dikişi tekrar alıyoruz. Bir de tabii rezorbe olabilen, yani kendiliğinden eriyebilen doku dostu dikişlerimiz var biliyorsunuz. Bu genelde biz her zaman konuşuyoruz. Türk hekimleri olarak, Türk diş hekimleri olarak kendimize de gurur duyuyoruz. Yurt dışından çok fazla hasta geliyor bize. Bu tarz yurt dışından gelen ve cerrahi müdahalesini yaptığımız hastaları geri gönderirken burada onları bir hafta 10 gün daha misafir edemeyeceğimiz durumlarda rezorbe olabilen, eriyen dikişlerden atıp onları tekrar yollayabiliyoruz. Ağzımızda dikiş varken her türlü yememize içmemize dikkat tabii ki edeceğiz. Ama burada tek önemli olan süt ve süt ürünlerinden özellikle ilk birkaç gün biraz uzak durmalıyız. Çünkü neden? o bölgede bir bakteri oluşumunu Şener tetikliyor. sütsüz duramaz. Evet. Neyse Ben ki sütümü içip uyuyanlardan olduğum için. Şenay Hanım'ın dikiş atılacak bir durumu yok. Ona karar verdik biz bu Aman hafta içi. aman, Onunla çok şükür. rahatladık. Evet, bir şey söyleyeceğim. Çok enteresan, bak soru üstüne soru geldi. Mine Hanım sormuş. Diş sıkmaya botoks dediniz. Biraz detay istiyorum. Plak yeterli değil mi? Plak yıpranıyor, yırtılıyor. Bu botoks aşamasına geldiğim anlamına mı geliyor demiş. Aslında çok güzel bir soru. Burada aslında Harika bir soru. Teşekkür ediyoruz bu arada. iki ayrı tedavi yöntemi var. Yani birinin bittiği yerde diğerini tercih edeceğimiz bir durum değil. Gece plağındaki şikayetlerin işte plağın yırtılması, deforme olması, hatta o kadar çok fazla bizim karşılaştığımız durum var ki çok aşırı sıkıyor dişini hastamız. O plağı bile delebiliyor. Veya uyku esnasında bunalıp sinirlenip farkında olmadan onu çıkarıp atabiliyor. Mine Hanım bu ne uyurken. sinir o zaman yani yapmayın, bu ne stres, gözünüzü seveyim. Burada bu tarz vakalarda bizim botoksu önermemiz tabii ki daha elzem. Niye? Biz hastamıza diyoruz ki sadece şu bölgelerde, yani çiğneyici kasımızın olduğu yanak kısmına 3-4 bölgeye ufak enjeksiyonlarla botoksu zerk ediyoruz ve o bölgede 3-4 gün sonra hastamız dişini sıkamamaya başlıyor.
Bunu ortalama 6 ayda bir tekrar ettikten sonra da birkaç enjeksiyondan sonra, yani birkaç enjeksiyon döneminden sonra oradaki kası kandıra kandıra biz aslında diyoruz ki artık sen kendini sıkma. Kendiniz Çünkü bir işe yaramıyor senin kendini sıkman diyoruz. Aslında plakla yaptığımız görevi bir nevi botoksa yerine yerleştiriyoruz. Bu arada İstanbul'dan Melek Demirci yayınımıza katılıyor. Hoş geldiniz. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Doğan Hocam'a bir teşekkür soru ederim. soracaktım. Buyurun. Buyurun. Geçen hafta üst çeneden 20 yaş dişimi çektirdim ama bir haftadır da ağrılarım geçmiyor. Dişimi çektirmeden önce herhangi bir ağrım yoktu. Doktorum çocuk olduğu için çekelim dedi. Daha önce de alttan 20 yaş dişimi çektirmiştim, ona dikiş atılmıştı. Ama bu üstten çektirdiğimiz dikiş atılmadı. Ağrıların bu yüzden olduğunu düşünüyorum ama ne yapmalıyım hocam, merak ediyorum. Geçmiş olsun diyelim. Bir şey soracağım. Tabii. Bak bugün, geçen hafta da biz telefon aldık. Telefonda bayanlar yine bağlandı. Bugün de bu ikinci telefonumuz, üçüncü telefonumuz bayanlar. Hep bayanlar mı dişlerinden müzdaripler? Yani erkeklerin dişleri sapasağlam. Aslında onu tabii o şekilde kıyaslamak doğru değil. Yani erkekler de en az bayanlar kadar diş problemi çekiyor ama biz belki de biraz hemcinslerimiz olarak yani son raddede gidiyoruz doktora. Biraz da Veya doğru. biraz daha belki gün içerisindeki sosyal hayattaki ağrı eşiği yüksek olabilir erkeklerde. Ki ben bunun tam tersi olduğunu düşünüyorum. Aslında kadınlarda ağrı eşiği daha yüksek. Öyle. Evet, yani hani kadınlar aslında Ya benim- tedavi esnasında da bizim daha rahat Rahmetli davranıyoruz. babam ne derdi biliyor musun? Kadınlar hasta olur, erkekler ölür derdi. Çok doğru. Yani o yüzden hani kadınların ağrıya karşı... Allah gecinden Bir- versin hocam, öyle Evet. şey yapmayalım. Daha yaşımız genç, sizin de benim de. Ama biz daha dirayetliyiz gibi geliyor. Şimdi şöyle... Bence o öyle şeylere girmeyelim. Tamam, girmiyoruz. Yoksa sonuçlarının ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Ama kadınların özellikle, zannediyorum sizler de bana katılacaksınızdır. Anneliği düşünecek olursak biraz daha dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Doğum Bir de esnasındaki acıya programlı olarak dünyaya geliyorlar. sonuçta nacizane baktığınızda. fikrim, zannediyorum biz kadınlar biraz daha soru sorabilmeyi Seviyoruz. seviyoruz. Evet. Daha fazla öğrenmeyi istek duyuyoruz gibi geliyor bana. İzleyicimizin sorusuna kısaca hemen cevap vereyim. Lütfen. Üst çenede bir 20 yaş dişi çektirmiş. Muhtemelen hekim arkadaşımız o bölgede bir çürük gördü ve altta da karşılığı olmadığı için daha önce de konuştuk. 20 yaş dişlerinde bu tarz problemler gördüğümüz zaman biz dişi ağızdan uzaklaştırıyoruz. Daha önce de alttan bir 20 yaş dişi çektirilip bunun dikişle kapatıldığını, fakat üsttekinin kapatılmadığı için mi acaba bu problemi yaşıyorum diyor. Bunun çok esasında birbiriyle paralel sorunlar olduğunu ben düşünmüyorum. Üstteki şu anki problemini değerlendirmemiz lazım hastamızın. Şu anki probleminde bizim alveolit dediğimiz bir tabloyu yaşadığını düşünüyorum. Bu da nedir? Alveol kemiği dediğimiz dişin içinden çıkan çene kemiğinin bir nevi iltihaplanması. Burada aslında iltihaplanmadan ziyade bir kalitesiz iyileşme dokusu olduğunu söylemekte fayda var. Bu neden olabiliyor? Genelde biz hekimlerin tavsiyelerine uyulmadığı için oluyor. Yani diş çekimi sonrası bizim verdiğimiz tavsiyeler var. İşte yarım saat sonra çekilen bölgedeki tamponun atılması, 24 saat kesinlikle tükürme yapılmaması, 3-4 saat uyuşukluk geçene kadar o bölgeyle bir yemek yenilmemesi, kullanılan zararlı alışkanlıklar varsa tütün ürünleri gibi bunların gene ilk 1-2 gün kullanılmaması gibi bu tavsiyelere hastamız uyduğu zaman genelde daha doğru bir iyileşme süreci oluyor. Fakat bunların hepsine hastamız uysa dahi o bölgede, yani dişin çekildiği sokette kanlanmanın yeterince olmamasından kaynaklanarak oradaki çene kemiği kuru bir halde, kansız bir halde kalıyor ve çok şiddetli ağrı yapıyor. Bunun tedavisi de o bölgeye gene lokal bir anesteziyle uyuşturarak oranın kanatılıp yeniden sıfırdan bir iyileşme dokusu oluşturulmasıdır. Ama sizin söylediğiniz çok önemli bir durum var ki aman canım bir şey olmaz demeyip Evet, mutlaka cerrahi doktorun sonrası tavsiyelere tavsiyelerine muhakkak uyulmasını uymak lazım. rica ediyoruz hastalarımıza. Doğancığım, çarpık dişleri ve sivri dişleri olan bir izleyicimiz fotoğrafını göndermiş. Bu fotoğrafı seninle paylaşacağım. Evet. Bunun bir çaresi var mı demiş. Çarpık ve sivri dişler... Çok şimdi bir kere- keskin ve sivri diş. Şimdi dişin muhtemelen anatomisiyle alakalı, yani diş anatomisiyle alakalı da bir formasyon bozukluğu var. Bir kere öncelikle diş diziliminin, o çapraşıklığın giderilmesi lazım bu tarz durumlarda. Yani önce bir ortodonti tedavisi, daha sonra ortodonti tedavisi yapılıp dişlerin dizilimi düzgün hale getirildikten sonra estetik diş hekimliğinde bizim uyguladığımız dolguyla lamina porselenle veya full porselenle gene restore edilerek dişlerin formasyonları da anatomik formları da düzgün hale getirilebilir. Evet, güzel yazılar geliyor. Devam edeceğiz. Ben şimdi bu şeylerle alakalı özellikle çene cerrahisinde yeni gelişmelerden biraz bahsetmeni isteyeceğim. Yani 30 yıl önce neydik? 20 yıl önce neydik?
ve günümüzde nasılız? Yani bu lazer var mı lazer? Mesela en basitinden herkes, bende de soruyorlar. Hocam siz ameliyatı lazerle mi yapıyorsunuz diye. Sende de var mı lazer? Şimdi bizde de esasında kliniğimizde lazer kullanıyoruz. Şaka Ama yapıyorsun. siz de bana katılacaksınızdır. Bir kesi bistürüyle de olsa, lazerle de olsa kesidir ve operasyon cerrahi bir müdahaledir. Cerrahi müdahale. Yani işin içinde kan varsa cerrahi müdahaledir sonuçta. Lazerle olmasının ne avantajı olabiliyor? Biraz iyileşme sürecinin daha hafif geçmesi belki sağlanabiliyor. Bir de burada da bizim kullandığımız 2-3 ayrı tip lazer var. Biri sadece yumuşak dokuda kullandığımız. Mesela ufak tefek diş eti sarkmalarında, diş eti büyümelerinde veya diş eti küretajlarında, yani derin temizliklerde kullandığımız bir lazer türü var. Keza aynı lazeri beyazlatmada, ufak kesilerde de kullanıyoruz. Bir de sert doku lazerimiz var. Bununla hem dişe hem kemiğe müdahale edebiliyoruz. Şimdi esasında burada biraz hekimden hekime uygulama farklılıkları muhakkak vardır. Evet. Yumuşak doku lazeri benim sıklıkla kullandığım bir lazer. Ama gene söylüyorum, bunun arasındaki fark çok fazla etkileyen bir fark bence değil. Biraz işin görselini ön plana çıkarıyor sadece. Lazerle yapılan kesinin iyileşme periyodu bir tık daha iyi geçiyor. Görselini etkiliyor derken göz boyama mı diyorsun? Yani çünkü bazen bazı şeyler vardır. Bazı şeyler Mesela bir öyle araba hakikaten. alırsın, 70 tane özellik söylerler ama sen arabayı sadece vitesini, kornasını, bir de işte sinyalini çalıştırırsın. Başka hiçbir şeyini kullanmazsın. Hani Şimdi- ama ne efendim, şusu da var, busu da var, bilmem nesi de var, her şeyini sayarlar. Ben gerçekten kullanmadığım 50 tane özelliği vardır mesela. Şimdi kendi alanınızda ne iş yapıyorsanız yapın, dünyadaki ve ülkenizdeki yenilikleri takip etmek durumunuzdasınız. Ki bizler hekim olarak bence 3-4 kat daha bu yükle, bu sorumlulukla hareket etmeliyiz. Fakat buradaki yenilikleri sadece dediğiniz gibi göz boyama olarak yapılan yenilikler var. Yani sadece hasta kliniğe girdiği zaman esasında yapılan tedavi veya tedavi sonrası iyileşme periyodunda bir değişiklik yok. Ama sadece kullanılan cihazlar biraz daha renkli, görsel olarak hale getiriliyor. Bir de hakikaten yöntem olarak mesela diyelim implant, bu hakikaten ciddi bir yenilikti yıllar önce yapılan. Çünkü eksik diş için siz implantı öneriyorsunuz. Şimdi implant uygulamasında yapılan yenilikler var. Mesela işte kesiyi çok fazla büyütmeden gene lazerle yapılan ufak bir kesi, o bölgeye yapılan cerrahi bir guide'le, bir rehberle implantı çok daha az travmatik bir şekilde dişin kemiğin içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Bunlar cidden hasta konforunu arttıracak yeniliklerdir. Ama bir de benim sıklıkla uzak kalmaya çalıştığım ve hastalarıma da bunu izah etmeye çalıştığım göz boyayıcı yenilikler var. Bundan uzak kaldığımızı söylüyorum. Yani Doğancığım, enteresan, benim yıllar önce bir hastam, ben Kayseri'de ihtisas zamanından sonra buraya geldiğimde Kayseri'den çok hastam gelmişti. Halen daha geliyorlar, Allah razı olsun onlara. Bir tanesi çok güzel bir şey söyledi. Onlar ticaret çok iyi bilirler ya. Ticari bakışı daha doğrusu ön plandadır. Bana şöyle girdi hastaneye. O hocam bunların hepsinin parası bizden mi çıkacak dedi. Ya o kadar aslında mantık olarak güzel bir bakış açısı ki. Evet. Şimdi göz boyama demekteki kastım da o. İnsanın hayatını kolaylaştırıcı şeyler asla terk edilmeyecek şeylerdir. Benim Ama de görsel olarak makyajdan kastettiğim Makyaj. oydu. Özellikle gene söylüyorum, önümüzdeki haftadan itibaren estetik diş hekimliği kavramını ve bu kavramın alt başlıkları halindeki yenilikleri konuşacağız. az sonra Bu yani haftaya. bu yenilikleri konuşurken hakikaten doğru bildiğimiz yanlışlar demeyelim ama esasında sadece göz boyama olarak isim değiştiren tedaviler. Tedavinin sonrasında seyrinde hiçbir farklılık yok ama ismi değişmiş. Fakat bunu biz bir yenilik olarak hastaya sunmamalıyız diye düşünen doktor grubundayım ben. O yüzden bunlara biraz dikkat etmemiz lazım. Hastalarımıza bu konuda uyarmamız lazım. Peki havalar soğuyor. Evet. Artık yavaş yavaş. Dikkat edilmesi gereken bir şey daha var mı diye aslında Yunus Türkoğlu sormuş. Çok güzel sormuş. Havaların soğumasıyla birlikte dolgulu dişlerde fazlaca ağrılar meydana gelmeye başladı. Bu durum normal mi? Şimdi havalar soğumaya başlayıp onun dişlerini, hastamızın dişlerini etkiliyorsa burada dolgu altında bir sızıntı var demektir. Değil mi? Yani havalar soğuduğu için o sadece bu semptomu kendi içerisinde daha yoğun hissediyordur. Esasında siz hava sıcakken de hastamızın ağzına biz hava su spreylerimiz var. O havayı sıktığımız zaman zaten o bölgede hassasiyet hissedecektir. Hemen kendisini diş hekimi kontrolüne davet edelim. Kendi diş hekimine gitsin ve lütfen mevcut dolgularını bence değiştirsin. Çünkü bir sızıntı var. Evet. Geçen haftaki yaptığınız işi şimdi Şenay yapalım mı? Hadi bakalım. Bana hani benim röntgenimi incelemiştik. Şimdi sıra bu hafta- bende sevgili izleyicilerimiz. Evet. Bu arada hemen oraya giderken çene eklemi problemi yaşıyormuş Gülbeyaz Aydoğan. Tedavisi var mı diyor. Oraya geçerken onu da anlatırsan. Şimdi çene eklemi tedavilerinde de esasında baktığımız zaman bunların hepsi diş sıkma sonucu oluşuyor. Veya eklem içerisindeki sıvının yetersiz kalmasıyla oluşuyor. Tabii ki burada da gerek eklem içi müdahalelerle cerrahi olsun, cerrahi olmasın bir takım egzersizlerle tedavi mümkün. Ama burada hastamızı muayene etmeden, klinik semptomlarını değerlendirmeden çok fazla tedavi planı çizmenin doğru olduğunu düşünmüyorum.
Mümkünse gene kendi diş hekimine ve bence bu konuda eklem uzmanı arkadaşlarımız var. Onlardan destek alabilir profesyonel bir şekilde. Bu şimdi Evet. Bu arada ben yeniden herkese soruları için programımıza katılıp düşüncelerini ve sorularını bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Herkese, tüm izleyicilerimize. Bakalım sevgili izleyiciler, şimdi benim başıma neler gelmiş veya gelecek. işte şu bisikletten düşmüştü 7 yaşındayken. Şimdi aslında biliyorsunuz programa ilk başladığımız günden beri Şenay Hanım hep kendi ağzıyla çok şikayetçi. Çok ciddi şikayetleri olduğunu Evet. düşünüyor kendisinin. Düşünüyordu, evet. Özellikle diş etiyle alakalı çok ciddi tedavilere maruz kalacağını öngörüyordu ama biz bu hafta içi kendisini kliniğimizde misafir ettik. Bir çene röntgenini aldık ve bu röntgenin sonucunda esasında o kadar da ciddi bir diş eti rahatsızlığı olmadığına kanaat getirdik. Çok şükür korktuğum Süper. başıma gelmedi. Bu arada müsaadenizle efendim Doğan Bircan'a da çok teşekkür etmek istiyorum. İlgisinden, alakasından dolayı. Şimdi tabii ki bölgesel diş eti defektlerimiz var. Burada benim en başta konuşmaya başlayacağım. Burada gene sol alt çenede bir kemik yıkımımız var. Gene size yakın burada sağ üst bölgede azı dişimizle öndeki azı dişi arasında ciddi bir cep oluşumu ve kemik yıkımı var. Ve hemen onun altında gene bizim antagonist dediğimiz karşılığındaki iki azı dişin arasında bir kemik yıkımı ve Ya bir dakika, şimdi o kemikle diş kadar arasında bir sütü aralanma boşuna mı var. içiyor Şenay? Sütü içmeye mi geç başladı acaba sorusunu biz şey yaptık Tam ama. tersine özellikle çocukken bana daha fazla içme deyip bale öğretmenim tarafından yasak konuluyordu daha fazla uzamayayım diye. Şimdi Ama- çok fazla bazı şeylerin esasında çevresel faktörlerle ilgisi yok. Biraz genetik faktörlerle de ilgisi Maalesef. var. Yani burada Yapı meselesi. Muhtemel tabii. siz ne kadar iyi bakarsanız bakın benim öyle hastalarım var ki dişini hiç fırçalamadığını söylüyor. Yani inanılacak bir şey değil ama Nasıl? hakikaten hiç dişini fırçalamadığını Sana niye söylüyor. geliyor o zaman? Ve yani öyle bir şey ki ağzında çürük bulamazsınız, diş eti problemi bulamazsınız. Böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Ya Tam milyonda tersi bir filandır diye düşünüyorum. Tabii böyle ki şey. insidansı düşük ama tam tersi çok ciddi sürekli diş hekimi kontrolünde olup sizin gibi sürekli küçük yaştan beri diş hekimin koltuğuna aşina bireyler olup çok da dikkatli bakıp problemini bir türlü aşamamış izleyicilerimiz de hastalarımız da oluyor. Burada bizim Şenay Hanım'la alakalı hemen kısaca bir tedavi planı ben röntgene göre çıkarmak Evet, istiyorum. lütfen. Burada çünkü bizim birinci olarak değerlendirdiğimiz tabii ki klinik bulgularda biliyorsunuz. Hafta içi de konuştuk sizle. Çok ciddi kanamalı veya diş eti ceplerimiz yok. Ama bölgesel olarak bütün ağzı kapsamayan sadece belli diş bölgelerinde diş eti yıkımlarımız var. Bunun için bizim geçen diş eti programlarında anlattığımız 3 tedavi yöntemi vardı. Biri basit diş taşı temizliği, ikisi derin temizlik, üçüncüsü de cerrahiydi. Şimdi bu röntgene bakıp ekstra ağız içini gördüğümde de rahat konuşuyorum. Herhangi bir cerrahi müdahaleye ihtiyacımız yok. Ne yapacağız biz? Diş eti küretacı dediğimiz dişle diş etinin arasına girip o bölgedeki granülasyon dokusunu, ödemli dokuyu temizleyeceğiz. Bunun takibinde gargaralarla beraber takviye yapacağız ve diş etlerimizi sağlıklı hale getireceğiz. Sonrasında da uygulayacağımız ufak biraz protetik işlemlerimiz var. Eski yapılan dişlerle alakalı. Bunun dışında herhangi bir dişte çürük yok. Herhangi bir dişte çok aşırı bir renklenme yok. Sadece daha önce yapılan lamineler var. Bu da uzun süredir zaten siz ağzınıza iyi baktığınız için mevcut aslında kalması gerekenden daha da fazla ağzınızda kalmış. Bu da sizin başarınız. Burada tek dikkat etmemiz gereken bizim öncelikle diş etini toparlayacağız. Diş etini toparlarken de alt ve üst çene arasında kıyas yaparsak dediğim gibi sağ tarafta altlı üstlü özellikle defektler daha yoğun sol tarafa oranla. Mesela ben bir soru daha sormak istiyorum Şenay Hanım'a. Solak değilsiniz değil mi? Hayır. Mesela solak olsanız sol tarafınızda bu defekt olurdu bence. Biz mesela bunu da biz bazen hastanın ağzına bakıp solak mısın dediğimizde doğru yanıtı alabiliyoruz. Niye? Çünkü sağ elini kullanan, fırçalarken sağ elini kullanan bir hastada ağzımızın içine fırçayı ağzımıza birlikte yerleştirdiğimiz zaman sol tarafını daha iyi temizliyor. Fakat sol elini kullanan hastalarda tam tersi sağ tarafını iyi temizliyor. Ben bu yüzden mesela hani sağ tarafındaki defekt olmasının çok ufak da olsa biraz hijyen eksikliğiyle kısmen de biraz diş eti rahatsızlığının kronikleşmesiyle ilgili olduğunu Doğacığım düşünüyorum. son şimdi tweetlere hemen baktım geldim bu arada. Çok enteresan tweetlerin içerisinden sonunu okuyacağım. Diğerlerini sana gönderirim. Mutlaka cevaplarsın. Saadet Hanım demiş ki ben de röntgenimi göndermek ve Doğan Bey'e yorumlatmak istiyorum demiş. Böyle bir şey mümkün mü? Yani mümkün tabii niye olmasın bizim... Yani sana fotoğrafını çekti yolladı. En azından Tabii ki röntgenle beraber yorumlamamız 3 aşağı 5 yukarı bir yorumlama oluyor. Ama Evet. doğru teşhisi koyabilmemiz için muhakkak ağız içini muayene etmemiz ve klinik semptomları değerlendirmemiz lazım. İlla ki. Şimdi burada Şenay Hanım'ın röntgenine bakıp çok rahat bir diş eti tedavisi görebilirsiniz siz. Şunu da söyleyebilirsiniz. Sağda alt ve üst çenelerde ve alt ön bölgede kemik yıkımı diğer taraflara göre biraz daha fazla. Buralara direkt flap cerrahisi de diyebilirsiniz mesela.
Ama ağız içini muayene ettiğiniz zaman diş etinin, yani kemikte evet bir kayıp var. Ama diş eti beklediğimiz kadar kötü çıkmadı. O yüzden küretajla uzun vade cerrahiye gerek kalmadan biz diş etini ve kemikleri sağlıklı hale getireceğiz Şenay Hanım'da. O yüzden klinik bulgular çok önemli. Bu arada Korkacak bir şey yok Şenay Hanım'a, tekrar söyleyeyim. çok şükür. Çok iyi. Bu arada sevgili izleyicilerimizin karşısında da ben sizin muayenehanenizde sorduğum soruları yenilemek istiyorum. Birincisi 20'lik dişimle alakalı herhangi bir sorun yaşamıyorum. Herhangi bir ağrı çekmiyorum. Herhangi bir problemim yok. Fakat biraz ters çıkma diye tabir edelim efendim. Ondan dolayı arada bir boşluk var. Bu konuyla alakalı ben size sorduğumda dediniz ki herhangi bir şekilde ileriye dönük problem yaşamamanız adına çekmemiz lazım. Neden? Ne gibi problemler yaşayabilirim? Şimdi şöyle hemen izah edeyim. Burada sağ üstte bir 20 yaş dişi var Şenay Hanım'ın. Ve bu 20 yaş dişinin formasyonu bir azı dişinin formasyonundan daha ufak. Sanki bir küçük azı dişi formasyonunda. Bu 20 yaş dişlerinde gördüğümüz bir durum. Şimdi burada bakın gene bu azı dişi ile 20 yaş dişinin arkasında şurada bir siyahlık var. Hepimiz seçebiliyoruz herhalde. Yani buraya kadar oluşmuş bir cep var. Şimdi biz bu 20 yaş dişi çok arkada olduğu için siz ne kadar özenle temizlerseniz temizleyin, o bölgede hijyeni %100 olarak sağlamanız mümkün değil. İpi sokmaya çalışıyorsunuz, fırçalamaya çalışıyorsunuz ama maalesef olmuyor. Şimdi bu fırçalama deyince iki tane çok güzel bir soru var. Bir 11 aylık çocuğu olan birisi tweet atmış. Allah bağışlasın. Demiş ki ne zaman diş fırçalamaya başlatalım? İkincisi çok Melih Bey de çok güzel bir soru sormuş. O da diş macunu seçiminde floretli floretsiz, Şimdi 6 yaşa kadar beyazlatıcı beyazlatmayıcı. diş macunu ve diş fırçasında daha önce de sizin yayını erken gitmek zorunda olduğunuz gün biz konuştuk aslında. Diş fırçası ve diş macunu seçiminde çok spesifik bir şey yoksa, yani hastada spesifik bir diş eti hassasiyeti, diş hassasiyeti, diş eti rahatsızlığı yoksa orta yumuşaklıkta bir fırça öneriyoruz. Ve diş macunu olarak da florür içeren herhangi bir diş macunu olabilir diyoruz. Olabilir. Sadece çocuklarda 6 yaşa kadar florürsüz özel çocuklar için diş macunları var. Burada bir sistemik toksikasyon olmasın diye alınmış bir önlem. 11 aylık bebeği olan izleyicimize de şöyle söyleyelim. Bebekler artık 6 aylık olmaya başladıktan itibaren ufak ufak süt dişleri çıkmaya başlıyor. Çıkmaya başlamadan önce de esasında artık çok güzel temizleme ürünleri var. Çalkayıp Bebekler için de. yutabileceği. Yani onlar da var. Bir de ekstra gene ebeveynlerin eline takılan, gerek fırça görevi gören, gerek o bölgede damağı da tahriş etmeden temizleyebilecek. Eskiler hep bize şöyle öğretilmişti. Temiz bir tülbenti işaret parmağına sar, ağızda şöyle bir geç ki anne sütünü emzirme işlemi tamamlandıktan sonra anne sütü ağız içinde kalıp çürüye sebep olmasın diye. Ya annelerimize ne eziyetler vermişler. Eziyet Vallahi demeyin, ya, yani. eziyet demeyin. Dünyanın Hayır, en güzel Allah- şeyi. Zorluk değil. Cennet onların ayakları altında. anneciğim benim Kesinlikle. ya, Vallahi. Bütün Kesinlikle. annelerin ellerinden Annelerimize selam öpüyoruz. söyleyelim. Evet. Özür teyze. Bu arada son dakikalarımıza yaklaşıyoruz. Efendim son belki bir tweet sorusu alabiliriz. Aynı zamanda da benim röntgenimle devam ediyorum. Ben bu röntgende bir şey dikkatimi çekti. Şimdi hani o hep dedin ya, diyelim ki bir gün diş kaybına uğradı Şenay. Bu kemik bir implant için uygun bir kemik mi? Çok çok uygun bir kemik. Öyle mi? Tabii yani herhangi bir şekilde bölgesi olarak ciddi bir defekt kesinlikle yok. Gene söylüyorum, Şenay Hanım'la biz ilk tanıştığımızda konuşurken ben daha Sanki öyleymiş kötü bir gibi tablo düşünüyordum, evet. bekliyordum. Evet yani röntgeni de aldıktan sonra bizim içimiz kat ve kat rahatladı. Çünkü kemik seviyesi hakikaten düzgün. Sadece bölgesel birkaç diş bölgesinde ufak tefek vertikal yıkımlar var. Bu da küretaj işlemiyle beraber derin temizlikle çözülebilecek işlem. Şuraya mesela çok besik kaçıyor değil mi? Kaçıyor ama hallediyoruz. Bu arada zannediyorum biraz da tabii hep bir problem yaşadığım için çocukluktan dolayı psikolojik olarak da bir durum söz konusu olmuş olabilir. Aynı zamanda da öyle bir şey oluyor ki sanki yayın öncesinde de konuşmuştuk. Dişlerim sallanıyormuş. Sanki dişlerimi kaybedecekmişim gibi hissediyorum ve bu çoğu zaman da zannediyorum sıkmaktan dolayı kaynaklanan bir durum. İlerideki günlerde inşallah onunla da Bir de ilgili üzerinde çözüme ağırlık var, değil mi? ulaşacağız. Yani lamine bir ağırlık yapıyor dişlere. Yani lamine esasında çok ciddi bir ağırlık yapmaz. Yani hani şöyle söyleyeyim, sonuçta siz oradan belli bir miktar dişi kaldırdığınız için onun üzerine sadece orayla örtüşecek yeni bir porselen yapıştırıyorsunuz. Yeni bir porselen yapıyorsun. Ağırlık Efendim? Şenay Hanım'da olmasın. Biz öyle Evet, sağlıklı gülüşlerde sağlıklı gülebilmemiz, gülerken rahat rahat dişlerimizi gösterebilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Biliyorsunuz her pazar olduğu gibi bu pazarda konuştuk. Doğan Bircan konuğumuz oldu. Harika bir sohbet yaptık. Gülerek, eğlenerek sağlıklı bilgiler vermeye çalıştık. Ama tabii ki son karar sizin kararınız. Siz doktorunuzla gözle temas edeceksiniz. Kalbinizi, ruhunuzu ona teslim edebilmek için de inancınızla
baktığınızda onun karşısında onun söylediklerini dinleyeceksiniz ve tabii ki kanaat edeceksiniz, değil mi? Çok doğru, evet. Doktor seçiminde her şeyden önce buradan gelmesi ve buradaki Evet. etkileşim çok önemli. Hem doktor hem hasta için. Ben de Doğan Bey'in ve Onur Bey'in söylediklerine sonuna kadar katılıyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. İyi pazarlar.